Semula kato kinanta kawakinya supaya balik na bakisakan naringan jauh na bakisakan na lampia. Wala kato yung pakai supaya nanti ya. Nyetuk dia. Lain ni tu berani cek. Samantha ko ado umajid membawa salam di Pinang berada di Pono Kelipatan minta sirena nak minta cari Pinang nak di Gatuk sadah nak minta sekian ko nang tarang ka bangkis Sampai nya cek. sampai Apalan kau ulangnya dinya ke baki hambo dek tumbuh pulau di pihak silang Madam Pangkat teh kerajaan nama pokok. Bak menurut kato alu apa patah hadai. Sebab basiang dinan tumbuh jaleh menimbang di nahado, magak di hujan nambah pohon, di paneh nambah rasa. Pihak di silang Banan Pangkat teh kerajaan nambah pokok. Lah tabi minyak de bakampo tumbuh bana dek sayo, mangatangahkan nan sampai jandai, nan batiru batu ladan. Jiko maniru di nanado, manuladan di nan sudah, iolah diadai nan katangah. Di cara no nan talata yang berisi sirih jo pinang langkok gambie jo sadahnyo. Sirih salai minta dicabiek, pinang sabuah minta digatok, gambienyo minta dipipie, sadahnyo minta dipali. Nak minta diterima suko kata beliau kan bantu mananya. sama naik Sepanjang buah pasamban minyak nang katangah lay diadek nama pakainya tu jupa nang besi. Tapi supaya lenggang nak sayun rantak nak sadaram ambo payokan katanya nak datang masa nantinya seketikanya. bari nak bisa dengan jauh nak bisa kena ke bola kata yang mau pakai sebenarnya Ambo kembok ketua bayo nya kasaba. sakit bro. Nya tu nana dua. Bisa semua terangai mau sama kelempan ke bawah barinya yo duduk bayo tak baramu aja nya. Guna molahnya. Mau pakai supaya nantinya. Yo, nya dah. Ya, kemudian ya. Semuanya pokoknya. Lainnya. Tacakonya nanti yang mau bawa kata yo pakai balik orang nasi kado dua. Yolah. Tapi buat balik jadi kata tak pakai ambo mata ke begini pada cak kereta. Dijapui mananya. Tantangan kirus tantangan dia ada nak tangan. Sini halah ke baca dia. Pinang atau ratu. Kami lah kata dia. Sadah akan balik. Kandak bari tidak pelakuan terima suku kata Joko kalau Sampainya dua. sampai Dari cakoi ambo sabakam nadadai payukan ketua kepakai beliau nya mamak selingkah dua. Ini dapat buah jabari beliau tentang kedepannya nya manta ke depan ambo. Nang kantanya nya ke depan ambo tentang diadai di beliau ke tengah. Sidia salah lah ke dicabiak pinang sebuah lah ke digatok gambianya lah ke dipipis sadanya lah ke dipali. Kandak buliah pinta balaku alah ka terima suku kata beliau kan mantulannya. soalnya Dek jula lari japui ta bawa yang pesambang kitanya. itu berantin Kasagaw no tanggoreknya. rancak Nya dato amaran dia ceh. Iya. Dari cako inyak menanti menurut adat menawang menurut undang. Ambon payokan kato kabakeh beliau ni mamak selingkah dua. Kini dapat buah jabari beliau tanta ke depan ambo manta ke depan inya. Nan kantanya dembo ke depan inya satantang diadak di beliau nang katangah. Di cara no nan talata yang berisi sirih je pinang langkok gambia sadahnyo. Sirihnya lah ke dicabiak, pinangnya lah ke digatok, gambianya lah ke dipipie, sadahnyo lah ke dipali. Lah kandak boleh pinta balaku lah ka terima suku kata beliau nya. Banam namolahnya. Undang mana tim yang katukan yang mama nambah sama tapi baca bari tanta politik tibantang ko sana kandak ko sidiana la ko tabi inang la ko bagato sadahno la ko bapali kandak bari pinta pada ko mantu kaloni Sebenarnya dan nan juga lari je kita bawa pun nang tinite kita pabatehnya tapi dia nya ka manur yang kato ambo kedulu ilah jumoy nya. Allah masa Leh maunya. dari Samantha